Azul fell-awen. Ssarameɣ aql-iken-id tgerrzem, ur ken-yuɣ wara. S tecrift-iw ad awen-d-iniɣ ssarameɣ aql-iken-id tgerrzem. Ass-agi tavidyut deg wass-agi-na ad teqqimem alamma d taggara. Aṭas i iḥemmlen u aṭas i icedhan tividyutin akka. Ass-agi d 10 juillet, ass-agi 10 juillet. Ass-agi Kidim ad yili di Bgayet, u ad ixdem tameɣra tabaḥant wara igerrzen di l'hôtel Saldae. Nelḥeq-d à l'hôtel. Voilà la vue. Ḥemmleɣ la nature. Dayen, ur ḥemmleɣ ara lḥal, surtout ma teqqimeḍ akkagi ar tili. Acu wen-d-iniɣ? Ḥasuɣ lqahwa. Ssuq, ciṭ n le jus, ciṭ n la tarte, la tarte au citron. Ur ḥemmleɣ ara mliḥ la tarte au citron. Ḥemmleɣ-tt. Parce que la meringue-agi tettraḥ d timellalin. S tezmert-ik, ih, amek ih? Twejdeḍ deg yiḍ-agi? Mliḥ. Kuni kik d l'équipe din. Dima nrépéti akken yelha. Aql-aɣ tura nettraǧu lweqt ad iɛeddi akkagi. Ad tngerrez. Ad nesferḥ lɣaci akk i d-yusan. Amek akka-d? Ça va? Bien. Yalla. Toujours un petit touche à misère. Cette fois-ci, nous avons l'honneur, la femme de notre star. C'est une dame que nous avons l'habitude de voir sur les réseaux sociaux. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, des applaudissements pour Tafat Oussirem. Zid, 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 zid. Tanemmirt a Mass. Mass Riyad. Tanemmirt-ik. Di tazwara, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tusam deg yiḍ-agi-na s waṭas. Ssarameɣ ad tesɛeddim lweqt igerrzen. Tfehmem taqbaylit-iw? Icaṭ-awen? Kidim, lewlawala. Azul fell-awen, ça va ? Ça me fait vraiment, vraiment plaisir d'être ici parmi vous. Merci. meilleur public.